Kecengsia lah mang kado wenang le tum mida hoi pan kecengsia kadom pilo la pencoro parpik lo la bangso ladak nili tum eviction along nang ladak hem panghang long matina chetong don pot la si nili dak nili tum pini la so ang deng kele rok la ke nili tum long nang karjap dun topik la pen nili tum api nang karjap dun la ke dak nili tum bolong komaji long kang pangrak elarane riso nimso ada rang asong alang litum nil tum long anung narjab dun thik ajone si pini la puson ang deng long nil tum ki un lo la pendak do nil tum long ria sar sa me nil tum long na cerap dun do alang litan nil tum anung narjab dun thipen pini litum la puson nil tum along le mate chelong ikla nilimen rukasing be la pen nili dak nil tum inwet kali la pu alang tum tado la pen dak along le hem pu ke romes tiso la pen dak nilipo amen si dolang nilipo ke avelo konsep same ni nilipo amen ke spacing be alang li kidam tanga ciklo cewai jola la si nilitum la dak ciklo joni on thompen do de sang sipin pen alang litum elarane abitung la pen dak nilitum nong charabdun arong asado nilitum la ciklo joni yang bong do de sang sipin pini arni nilitum ke mangson junlo pesi nili lam thelansi pajar kalau kardam tang te lak dak ni siaram thenanga tulang la sinang litum lak sudak kedo alang litum dak kece biasa tum sido ku situlo la pona ningkan na sila tum dak kedo ceng ningkan alang litum nengkan thongkep bak dobo la lang tum het kedo het nili non an ketek long ke nili ta bihek angko wet la nili batai sidak nang dunong lo la pen ke hala surar ni pen alang tom nili potom topik lo circle office long benta nili tum han dak pen nang pia lo rai la pen angko judicial la aprang DC court long ta hai lo la pen 2010 judicial court long bangke 2018 an kan si nili tum han dak pen judgment ang pia lo la so phisa me alang tum chetrek re do dak pen Tangke la nang litum la council order long lock pen sada ke hai ningkan kumentu ningkan sik nang council mane judicial court pen sinil tum pine judgment kelong la review sarko la soda nang litum nang cerap dundo non tante la nang litum along le along kumentu pen si kedo nang keceng lo mate kosona jado nang ke list pen plus tami kopi kosona mata pen nang tum la nilitum along le ke ahem pudo la horendro phangchopu alang litum long sinil litum long le chonam dun lo la pen chonam det phita hala so phrang la so la don kedo det la devendra das putumbang ke alang tum bhara hoi sabse dolo latum la so phin litum bang hala hem jintu phangcho sang bang nil phan along le nang jor khang det lo stame nil tum hem na chi kimpo put same alang litum cheterek re dal la pen si alam the kang cheng iklo keceng sik alang tum kupilok le nang litum hem chikim phan wang lo kote la tum chetrek ku tona puma aha lap aja tang pudun de latum kiasi nang pi thorong deti la sonjal na chedan thorong deti alang sik sang sidan dulu kala am la long le ke thik ladak dak ini hima la am phu hini hai tiso hem along le pen dal ni tum along le pen ke dak pen het 2 kota 10 lo sad pinidak media court itu man kebang pot nilihin pen aprang si kardom pajir lo lapen churoik lo amut pialam gela pohilo kedam tang surini ra hini ahut pen si la solong le ahem phutum endunik lo alang li lake SP Singh lapen Ramesh disu tum helo lapen laso poi phit atme alang tum kedam tang 2003 pen si alang tum laso dim latum kengsang so tum han damon polam si ningjelo tamelang tum angthin jebat he ajok kwani aning kan pen alang tuman si ahem putuman si case pidet ajok
kuan yang ingkan nang cesong pen pini 2018 an ingkan an ke la tum order long lo muthe katora to ko ka join ni si non la so alambang ni tum elar ni long lang feri sun jateran long lam hoi nang pilo asi la so teng si accordingly si la ni tum officially aron pen ko an ma ke kemita ma ja kong ni tum chipi dun lo la so ka chipi pon a hut alangli karlitang expressing la banggalangli anje thek dun long ike de lo tamia sopo non rukasing be alangli sina ako nan chiparin tinun thulo lapen pini la so nak thak litum karbiang long along imethang along le phelang imethang long le phelang long tamela bang sutum aron ri penang du pikok pejo pen kiching si ke bhara puji mo phir bange methang long le puji krong thip pen imethang akar bi tuman si tan ong te nang ke ther tu nang ke hap tu son chiplang bom la sini tum ke dam tang ceklo jon kwana ya prang api tali tum min tu da sa phantan itum eviction pon lo pini la so dim ta pini pachun pon lo lapen ke bang dia ni tame an so se dolang lapen pini la so medium hoi pen iliga chuni ri kang tunge la lo ilitum lang fer ang kang da la son long le phelang ilitum karbitum ke chini ne ke thek thepen ajok long le penang phelang penang chipadam lo lasi la so long le phelang long jasamet nilitum aphan langfer isum sateran lona humrik tamet jongsi kisung doko putin litum un an ke jakong horang ben sonopo lo aron pen hai pen itu macam song pidunji ante la non la ke dam tanga forward council pen sami chomna aro mate la irrigation along ke dothi batuma phan ke parle ji balam ke notice anta palela ko pita non anta parle pon penanga penia hitum ahok lo ke dam tang chomna ari long la pen ho irrigation arlu ke do bom quarter arlu ke do bom atuma pan an tamin notice pale lo la so notice ka pale lo ni kre phoja port bilo muthe nilitum kachinia teng pulote ilitum hapu bta di long ta peni bom hapu da do ko masi election do ko bom si la election result pidia philo ilitum dak chomna ari la pen dak arlu do thip quarter anta eviction ponpo non asona khela buktarai bolong to maji long kini eviction ji mate banking transfer seraison dolang la so kes ni tum elarni pension ta humri pon bom ot pon bom on thip dolang la pen ki bang jiar ni lo pote ko malong si kupi mal ni tum pherang ke abitung to mandat han pon bchini ponji